Tuturututu, tuturututu. Widih, ada mainan teman-teman. Wow, mainan apa ini? Wadidaw, mainan berlumpur teman-teman. Wah, ayo kita cari mainan yang lain ya. Wah, lihat. Di sini ada tumpukan mainan berlumpur teman-teman. Wah, sudah ada keranjang di sampingnya. Wah, kalau begitu langsung kita kumpulkan ke dalam keranjang teman-teman. Wow, sangat berlumpur sekali. Wah, kendaraan apa ini? Widih, pesawat sepertinya. Wah, mantap. Kita kumpulkan semuanya teman-teman. Wadidaw, apa ini? Widih, keren. Wow, ada yang panjang sekali nih. Wah, ada senjata juga teman-teman. Senjata apa tuh? Widih, ada hewan juga nih. Wow, besar sekali. Wow, mainan karakter. Wah, kendaraan apa ini? Wah, sangat tebal sekali lumpurnya teman-teman. Wow. Wah, keren. Widih, tinggal satu lagi nih. Wah, besar sekali yang ini. Wah, lihat, mainannya sudah kita kumpulkan semua ke dalam keranjang teman-teman. Sekarang saatnya kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman, kita sudah menemukan air bersih. Wah, kalau begitu langsung saja kita bersihkan mainan lumpur ini satu persatu ya. Kita mulai dari yang ini dulu. Wah, kendaraan apa ini? Widih, bus double decker. Wah, keren sekali ya. Nah, selanjutnya kita bersihkan yang besar ini teman-teman. Wah, besar sekali nih. Wah, ada bus Transjakarta. Keren. Lanjut kita bersihkan lagi. Wah, kendaraan apa ini? Wah, ada mobil bajai teman-teman. Keren. Nah, selanjutnya yang ini. Wah, apa ini? Widih, mobil forklift. Keren sekali. Wah, sepertinya ini keren sekali nih teman-teman. Kotor sekali ya. Wadidaw, ada mobil balap teman-teman. Wah, warnanya cantik sekali. Wow, ada mainan hewan teman-teman. Wah, besar sekali nih. Wow, lihat. Ini gajah teman-teman. Wow, belalainya panjang sekali ya. Wah, selanjutnya kita bersihkan senjata ini. Wah, senjata apa ini? Widih, AK-47. Wow, keren sekali. Sudah bersih. Lanjut kita bersihkan lagi. Wah, ada bus telolet teman-teman. Keren. Nah, selanjutnya yang ini. Wah, apa ini? Wah, mobil es krim. Es krim, es krim. Keren sekali.
Wah, sangat kotor sekali teman-teman. Kita bersihkan lagi. Wah, ada mobil ambulan. Keren. Nah, selanjutnya kita bersihkan yang ini. Apa ini? Wow, tank baja teman-teman. Sudah bersih. Lanjut kita bersihkan lagi. Wadidaw, ada kereta api teman-teman. Keren sekali. Nah, lanjut kita bersihkan yang ini ya. Wah, ada truk sampah. Sudah bersih. Wah, mainan karakter teman-teman. Karakter apa ini? Wih, ada Superman. Wow, superhero keren. Wah, ekskavator sepertinya. Wow, benar. Ini ekskavator teman-teman. Wah, sudah bersih ya. Nah, selanjutnya kita bersihkan yang ini. Wow, sangat berlumpur sekali. Wah, ada pesawat terbang teman-teman. Wah, warna putih, keren. Nah, selanjutnya kita bersihkan yang ini. Wah, ada truk molen. Wah, keren-keren sekali ya. Wow, ada mainan karakter lagi nih. Karakter apa ya? Widih, Hulk. Wow, badannya besar sekali teman-teman. Kita taruh sini. Lanjut kita bersihkan yang ini. Wah, ada palusitor. Sudah bersih. Nah, selanjutnya kita bersihkan yang ini teman-teman. Wadidaw, ada mobil balap F1. Keren ya. Wah, ini apa lagi nih? Widih, mobil monster. Wow, monster jam. Wah, yang ini kendaraan apa ya? Wah, ternyata ini mobil silinder. Wah, sudah bersih. Wah, ini yang terakhir teman-teman. Wah, kendaraan apa ini? Ada truk sampah. Wow, sudah bersih ya. Kita taruh sini. Wah, lihat mainan kita sudah bersih semua teman-teman. Jangan lupa like dan subscribe ya. Sampai jumpa.